исламском языке это билет на пароход для совершения хаджа. Мурзали Махмудовлагъа. Который добывается Тураган. Махмуд, его отец Махмуд агъа, он был последним князем, который продал свои земли. Эл ахтарывчулукъ булан машгъул болгъан бир нече йыллар бола. Йыллардан 5-6 йылдан да къолай бола. Шу юртну дёрт де янында, юртну айланасында ерлешген авлакълардан, ювугъундагъы бу агъачлыкълар, агъачлыкъдан, шулардан айланып жыйгъан мени алатларым бар. Дав алатлар, охотаны о заман, вагъда алатлар, не билейим, аманитлер, шулай юртну дёрт де янында ерлешген участкалардан чыкъгъан шулай затланы жыйып тураман. Шу гиччирек музейим бар муна шунда школада, нече йыл бола мунда бир музей этмеге къастым булан ишлеп, чалышып турагъаным. Бир якъдан суратлар жыяман, алдынгъы суратланы, алдынгъы алатланы, не билейим, ахтарыв этип, шулай гьар по крупицам дегенлей, шулай жыйып ишлеген бир нечесе йыллар бола. Трёхполосный. И сколько лет этим наконечникам? Приблизительно этим наконечникам 600 лет, средние века. Вот, у меня есть друг. Шо Къакъа деген уллу ущелье бар бизде, Къакъа. Къакъа шурагъа барагъан якъда, шонда бир эслеп, бир тамаша ташланы онда гёрюп, шо уьстюнде, сонг шонда бираз агьамият берип, шо ташланы сындырып къарагъанда, шону ичинде аммонитлер чыкъма башлады. О миллион йыллар болагъан, эгер бизин Кавказ бой бары да денгизни тюбю болгъан деп айтыла алдынгъы заманларда. Баянисто, бронзовое зеркало называется, это со времён скифов. И наконечники вот. Приблизительно сколько лет этому? Приблизительно это. Кёбюсюн мен ахтарыв ишин янгыз этемен. Янгыз, неге, олай адам, олай ишлеге бойнун берип, заманын береген кёп аз халкъ бар. Олар увлекаться этеген адам, гьалиги яшлар чы, тем более, ятып не сюймей. Мен олай историядан машгъул болуп, магъа ёлбашчылыкъ этеген адамлар да ёкъ пока. Оьзюм шолай янгыз этип тураман пока бары этеген ишлени. Гьюрмет, портрет. И вот нашёл вот это ядро, тоже нашёл, это со времён Петра Первого, по-моему. Ну, внутри было и порох был, порох не горел. Наверное, со временем он испортился. Я нашёл это в местности, да. Это ядро нашёл в местности, Парнаксы-Баш называется, в сторону, у нас дорога есть, связывающая наш Тарки и Гьеле, связывающая дорога, называется Ёл. И булай мени группам, ахтарыв иши юрютеген группам да бар, о Токсовский группа, о давда къалгъанланы мекенлешдиреген. О группада бар, ортакъчылыкъ этеген яшларыбыз да бар. Булай мероприятияларда ортакъчылыкъ да этгенбиз, Токсовну мероприятияларында участвовать этебиз республиканский масштабе. Ахтарыв эте туруп, шо давда къалгъанланы, давгъа баргъанланы гьакъындан книга памяти участников Великой Отечественной войны этип тураман. Этме де этген, битген десем де ярай, буса шону издательствогъа бермеге гьазир шо китап. Шону уьстюнден де ишлеп, гьали харж болса, шону аслында бу йыл сюйген эдим, бажарылса, 77 йыллыгъына Уллу Ватан давну шону битдирип чыгъармагъа сюйген эдим. Но къарайыкъ, возможность болса, бугюн тангала алып барма сюемен шо китапны да. Шонда участвовать, ортакъчылыкъ эте гьар яшларыбыз мероприятияларда, кёп тюрлю мероприятиялар этип турдукъ. Гьар йыл шо уллу уьстюнлюкню гюнюне биз мероприятие этип, халкъны да, юртну халкъын да чакъырып, шолай оьтгергенбиз нече керен де. Оьтгердик, гьали шо пандемияны заманында бираз токъталгъан шо халкъ. Анжи-Къала, Тукъумтерек, бу Атакъумукъ, булар булан мен нече керен де ёлукъгъанман, нече керен булай бизин лакъырларыбыз, затларыбыз бу каналда да бар. Булай ёлугъубуз да юрютдю. Бу Сайпутдин Тарковский булан биринчи гезигибиз бугюн ёлугъагъан. Иншаллагь, гележекде, может, дагъы да ёлугъувларыбыз болар, может, мероприятияларыбызгъа чакъырырбыз, может, ортакъчылыкъ этмеге. клиникалыкъларыбыз бар, иншаллагь, болур бугъай дагъы да. Ассаламу алейкум. Гележекде ёлугъуп ишлемеге бизге насип болсун. Шюкюр Аллагьгъа, я Аллагь. Мени атым Сайпудин Тарковский. Нариман булан да биз тезден берли танышбыз. Муну «Тухум терек тамурлары» да деген группасы булан да тезден берли. Бу мени аслу ишим, мени шо этип турагъан ишим мени башланды шо тухум терекни тизмакъдан башланды. Шондан сонг ахтарыв ишлени, къалгъан затланы да юрюте туруп, муна шо гёресиз, шо гиччирек музей тизип тураман. Но лап башы Токусдан башлангъан. Токусдан мен школада охуйгъандан берли де, сонг студент заманымдан берли де шу Токус булан машгъул болуп, армиядан къайтгъанда оьзюм, отдельно оьзюм ахтарыв иш юрюте туруп, башда бизде 285 деп юрюле эди дав этген, давну ортакъчылары, гьали 350-ден оьтген шолар. Неге, шо эсгерилмеген адамлар бар эди. Пропавший без вести, аты эсгерилмеген, гьелилер танымайгъанлары бар эди арасында. Буланы да табып, гьали шо книга памяти онгарылгъан, гьазир болгъан эсгерилген китабы, шо китапны да чыгъарма къастыбыз бар, Аллагь буюрса. Биз къарадыкъ, лап да яхшы музей де бар, школада гёрюне, особенно Гьасаровну влияниясы. Бу, конечно, бу музей булай, шулай айтагъанда, шулай уллу музей деп турмай эдим мен. Мунда не зат да бар экен, оказывается. Мунда гёремисен, какие только века нету здесь. Здесь очень, муна булай къарагъанда, здесь даже 2000 йыл ал якъгъа чыгъаргъан затлар да бар мунда. 1500 лет, 2000 лет чыгъаргъан затлар. Ну, молодец, бу, я даже айтагъанда сиз, думал, я, булар за это, оказывается, я убедился, сам убедился, насыщенный музей. Хорошо, хоть такой большой класс ему дали, но очень, дагъы да, мне кажется, дагъы да шулай уллу класс берсе, ону да толтурар бу. Аллагь, я Аллагь. Аллагь буюрса, музей бир гюнден этилмей, сав оьмюр гете адамны музей къурмакъ учун да, тарихни ахтарагъан, эл ахтарывчулукъну башы болса да, арты ёкъ зат. Неге, муну нечакъы ахтаргъан чакъы чыгъып турагъан зат. Нечакъы ахтарсанг, эринмей ишлемеге заман болса, савлукъ да болса, шуну, иншаллагь, узатарбыз. Бизден сонггъу яшлагъа да, гележекге де, уланы да уьйретип, шо гележек наслулагъа шу бизден савгъат. Неге, шо гетгенни унутма да ярамай, гележекни де гьайын тарыкъ. Машаллагь. Баракалла сизге. Муна бугюн, гьюрметли бизин къаравчуларыбыз, муна бизин арсланларыбыз, бизин «Тухум терек» деген къурум, шу бары да юрюшлени бизин эфендибиз Нариман гьажи этип тура. Сонг да сизге гёрсетеген муна гьана бизин арсланыбыз, бизин шавхалыбыз Сайпутдин агъай. Сонг да аслу бугюн бизин къонакъ этеген, шуна гёрсетеген уллу къумукъ тарихни жыйгъан, бырынгъы заманлардан, миллиард йыллар алдагъы бизин аманат ташлардан башлап, бугюнге ерли жыйгъан бизин белгили адамларыбыз ман бизин Хосар эфендибиз, ону уллулары да, наслулары да, аталары да белгили Шавхалны лап да савут усталарындан гелеген тухум усталары болгъан. Муна бу да оланы сонгу къалгъанлары. Шолай сизге баракалла айтмагъа сюемен сизге. Сиз этеген иш бизин миллет учун, ватан учун кёп гючлю иш сизге. Аллагь рази болсун. Олар бар эди. О къайсы возрастдадыр олар? А? Сайпутдин, олар къайсы возрастда? Сайпутдин, он где-то 70 лет где-то ему. Не, они все в Махачкалу переехали, там. Да, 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 просто, вот. Не, это я. Ну, первый труд. Ну, давай дальше. А, такие.